They say the Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, on top Lagos Zonal Office, they don arrest the two people wey na deputy controller, wey be Emmanuel Oluwaniyi, and the Nigerian Correctional Service, for Nigerian Correctional Service, and they say na Hemson Edson Edwin, wey also dey for inside the Nigerian Correctional Service, for allegedly giving, they say this one medical report wey dey exaggerated medical report wey come warrant a convicted internet fraudster wey be Hope Olusegun Aroke, wey dey serve 24 years jail term. Say they come give am based on that, the fake medical report, they come give am referral, say make dem treat her outside the facility. Now, EFCC spokesman, wey be Oga Wilson, for inside statement for Abuja, he come outside talk say the first suspect, wey be Oluwaniyi, wey na him be the controller for Kirikiri Maximum Prison, as well as the second suspect, wey be Edwin, wey dey in charge of the medical facility, dem be arrest two of them on Monday, November 25th of 2019, by the operatives of the commission. Now, according to wetin the EFCC spokesman dey come outside talk, he say the suspect be don give useful information to the commission about how dem sef their hand dey inside this kind badness. Now, Aroke, wey be actually the Yahoo Yahoo person, he come outside, dey talk say na him actually mastermind this scam to the tune of over $1 million. Now, he come outside commit this alleged crime from prison using a network of accomplices wey he come outside do. They say Aroke na him be one of the two Malaysian-based Nigerian undergraduates wey dey do Yahoo Yahoo, and he be dey arrested by EFCC towards the end of 2012 for 1001 housing estate for inside Victoria Island, following informate wey they be get. Now, Aroke, wey they say he come from Kogi State, he claim say he be student of computer science for inside the Kuala Lumpur Metropolitan University for Malaysia. But by the time wey EFCC do their own investigate on top am, they come realize say na him be the oga, na him be the godons on top this kind Yahoo Yahoo wey dey shele between Nigeria and even Malaysia. Now, they be arrest am, then do search waka on top of him apartment. They come see different, different things, from laptops o, to documents o, to checkbook o, flash drives, internet modem, even exotic motor. They see Mercedes, another Mercedes, another Range Rover for inside him own possession. So right now, him be dey try waka or try comot himself from that facility to another facility. And these people, two people wey suppose be one of the two godons for inside the Kirikiri prison, they come together, they forge medical reports so that him go fit get, the Yahoo person go fit get approval to comot from the facility to go receive treatment and possibly escape from there. Possibly.